Bahir, 30 ans de 3S, c'est incroyable. C'est à félicitations à l'équipe 3S et ses partenaires pour l'organisation. Nasser Chakroun, je connais depuis beaucoup de temps, c'est pas pour te rajeunir. J'étais encore jeune, j'étais de passage à Tunis, à Yatli, pour me proposer de travailler avec lui à l'époque. Et j'étais vraiment de passage vacances. On avait un ami en commun. Et bien sûr, c'était toujours des séances de coaching. من الحاجات اللي قعدوا في مخي برشا كحكي لي على 3S ما عادش ذكرها نصر ولا قال لي c'est un groupe technologique, c'est un groupe technique. ووقتها قال لي d'ailleurs une de nos faiblesses c'est le marketing, c'est la partie commerciale. On a vraiment une équipe d'ingénieurs qui est très forte. Des années après, في البالais des congrès, انا نعرف معناها تحضر événement كيما هذا la complexité نتاعو. Le pari qu'on prend pour partager le savoir et pour donner cette vision et cette projection de Qudam. Je suis vraiment très fier d'avoir un partenaire tunisien qui a ce courage d'investir et de se projeter et d'être vraiment plein dans l'époque les naïfs faire. نعرف ناصر شقرون في حكاية أخرى qu'il n'a pas développé dans le contexte du groupe, c'est son implication personnelle entrepreneuriale pour les startups et sa recherche active toujours de moyens d'aider et de développer des startups. C'est vrai qu'il y a une startup commune sur laquelle on a collaboré depuis des années. Je connais une session de workshop par la suite, un des premiers les le cloud computing, un des acteurs clés liés au tourisme tunisien, fait la comparaison des prix, fait la réservation, un vrai acteur on est fier d'avoir. Je me suis posé un challenge par rapport à cette présentation très courte. C'était de dire, je vais faire des slides, donc ça va être de belles photos j'espère. On va faire quelques démos très rapidement et je vais prendre que des exemples tunisiens. C'est vrai que les exemples qui nous viennent à l'esprit, comment on collabore avec Tesla qui investit à la fois dans l'énergie, dans l'IoT, dans la prédiction des accidents, et ainsi de suite. En fait, le challenge, c'est de dire, est-ce qu'on est, et ça c'est un challenge qu'on a souvent, quand on vient animer ce genre de panel, bon, ça se passe à San Francisco, ça se passe en Norvège, ça se passe en Asie, mais avec nos problèmes d'administration, etc., c'est pas chez nous, ça ne nous parle pas, ça n'existe pas. Donc j'essaie de montrer des exemples de quelques entreprises tunisiennes qui vraiment le font, qui se tiennent, qui se battent au quotidien. Donc, transformation. Transformation digitale, c'est un axe qu'on a développé depuis un bout de temps. Nasser a la transition énergétique ou la transformation digitale, big data, tout ce phénomène, comment on part d'une situation Lyoum en exploitant le digital pour changer 4 axes en gros, pour simplifier cette notion de transformation digitale. Comment on interagit avec nos clients, voilà, nos usagers, de nouvelles manières d'interaction avec les clients. La séparation de production ou de commercialisation. Comment on optimise nos opérations internes. Comment on donne plus de moyens à nos employés. Et surtout, comment on peut fournir de nouveaux produits et de nouveaux services pour ce monde connecté. Donc لهنا باش نحكي لكم حكايه صغيره صارت في 2014 في الانتخابات. Donc on a une agence digitale connue في تونس. Donc ces exemples d'ailleurs la collaboration avec 3S était souvent forte et présente. اسمها Medianet. Medianet, c'est un grand groupe qui travaille dans le web, etc. Entre les deux tour de la présidentielle, de la présidentielle, ils ont dimensionné un serveur, donc un serveur d'infrastructure, pour permettre immédiatement de connaître les résultats, les urnes, les bureaux de vote, il faut plus ou moins les tendances de vote, etc. Un engouement populaire, évidemment, un moment de transformation sociétale et politique du pays. Et, le moment avec, les serveurs n'ont pas supporté le load, avec une estimation au préalable, parce que le Tunisien, malgré tout ce qu'on pense avec la pénétration Internet, nous avons beaucoup d'accès à ce moment-là des plateformes. Tarte les plateformes.
J'ai une équipe à Medianet avec leur client final qui est Sigma Conseil à ce moment-là. Comment on peut faire pour avoir les résultats autour de 20 heures, de manière précise, pour qu'on puisse immédiatement, pendant l'annonce de la télé, les possibilités. Je vois beaucoup d'acteurs politiques, donc je pense que c'est pertinent pour leur rappeler ce moment historique dans notre pays. Donc, avec l'expérience de l'année, comment c'était possible. Depuis le temps, pour dire que c'est un écosystème qui existe localement. C'est vrai que c'est un service adressé au marché local, les Tunisiens, peut-être une communauté de Tunisiens à l'étranger, alors que les statistiques, en fait, l'accès à la presse étrangère et l'engouement international autour d'un événement qui était important. Mais malgré tout, ça reste quand même un service Internet qui était principalement pour un usage local. Medianet, à partir de ce moment-là, ça date, je pense, de fin mars 2016, a commencé à avoir une proposition d'offre de service où ils sont capables, de l'infrastructure de Tunis, d'avoir 1 million de personnes connectées simultanément. Non seulement c'est une production de contenu local, mais aussi c'est une démonstration de force. C'est la première fois on l'avait fait en test live en Afrique du Nord. C'est une démonstration de force que, malgré tout, nos plateformes technologiques actuelles, notre connexion de réseau, avec intérêt la partie technique de Tunis Télécom, pour dire que combiner aujourd'hui, profiter des plateformes technologiques, comme Microsoft Azure, avec cette expertise locale, voilà ce qu'on peut faire. C'est de manière très simplifiée. Ahmed Doufares, Miteli. Donc pour répondre à l'exemple, qui vient à Medianet, قالوا لنا شنو نعملوا عندنا سيرفر نتاعنا كبار طاحوا شنو qu'est-ce que vous proposez؟ قلنا لهم سير ياسر، أول حاجة نعملوها نصغروا في السيرفر. كيفاه؟ أي نصغروا في السيرفر. Donc tout ce dont on avait besoin, c'est des serveurs plus ou moins élastiques. وقت اللي يجي عندنا شارج كبيرة on démultiplie le nombre de serveurs. وقت اللي تيح شارج on libère les serveurs. Donc concrètement, comment on va le faire? En cas réel, qu'est-ce qu'on est capable de faire? Qui fait l'infrastructure interne, elle s'adapte les charges. Donc là, on est sur l'interface Azure interne. Ça, c'est les sites web qui sont hébergés. Tout ce que j'ai à faire, c'est la scalabilité. On peut scale out. Pardon, scale out. Je vais créer des règles de gestion. Les règles de gestion, c'est linéaire. On va les baser suivant des règles de performance. On le plan interne, il peut commencer peut-être à partir de 2 instances ou de 3 instances, ou une dizaine d'instances. Il fait face à la charge. Donc, ce qu'il fallait faire, c'est définir un peu donc, on va dire, il fait une charge de CPU assez importante. ولا نجمو ناخذوها على la partie HTTP, le requête HTTP ou le nombre de requêtes HTTP. نقولوا كيبدا عندنا une charge اللي هي probablement أكبر من, on va dire, 60% على l'ensemble des serveurs نتاعي sur une durée moyenne de 5 minutes باش نقول له زيدني 3 سيرفر فرد وقت واستنى دقيقة قبل ما تعاود التست. Donc, il faut le faire de la même manière, on va dire, l'infrastructure en se basant sur la moyenne des serveurs, sur la moyenne des CPU à serveur le col, ou quand la moyenne أصغر من 20% à les 5 dernières minutes, كيف نحبك تطيح عمل طيح ليش بثلاث طيح لي بالكعب. Donc, juste fais Donc, Medianet, c'est un partenaire qui a une connaissance à l'infrastructure Microsoft. La technologie Microsoft. C'est un partenaire purement open source. C'est un très très bon partenaire sur la partie digitale. C'est un bon partenaire qui a des connaissances et des déploiements de références open source, qui a réussi directement à faire ce déploiement
ودونك سكالابيليتي اللي شفناها انا ادمنستراتور في داري ما عادش نعمل مونيتورينغ نتاع السيرفر جي دوني لي ريغل ازور وازور باش يعمل مونيتورينغ نتاع البلاتفورم اذا كان جاوني عباد يزيد لي كاباسيتي ما جاونيش باش يخلي لي كاباسيتي هذيك اما شو هذا كل سي كلاسيك برجوليه ما زدناش حاجه برشا كبيره برشا اسكو سكالابيليتي هذه نجموا نعملوها زاد على الباز دو دوني اليوم ازور كي بريزون بارتو دون لو موند شفنا سكالابيليتي على الفرونت ويب مي كيفاش انا نجم تكون عندي اون باز دو دوني ديسپونيبل بارتو في العالم اذا كان عندي ابليكاسيون مثلا ناخذ ليكزومبل تاع لي جوز اولمبيك اللي صاروا في سوتشي ان 2014 كانوا ديبلوي بنفس الانفراستركتور هذه انت اذا كانك موجود فيزيكمون في الاوروب تمشي لاقرب داتا سنتر نتاعك موجود اذا كانك موجود في امريكا تمشي لاقرب داتا سنتر الحكايه ماهيش صعيبه كنا نتفكروا اليوم اذا كان لي فار تحب تعمل انت باغ اكزومبل كلاستر اس كيو ال ولا كلاستر ماي اس كيو ال تاع قداش من نهار اذا كانك جنجون في نهارين نهارين باهي برشا en fait كان ترى هذه سي توت l'infrastructure Azure dans le monde احنا الباز دو دوني نتاعنا سي باز دوني اس كيو ال كي ديبلوي توا في الاوروب دو ويست نحب نعملها دوبليكاسيون نمشيو توا فما عباد غاديكا فيزيكمون بالكراف باش يمشيو يهزوا الباز دو دوني ويمشيو لاستراليا اسكو نجموا يعملوها توا ولا لا دونك سي تري سامبل باش كليكي على استراليا je vais demander à Azure راني نحب نعمل ريبليكاسيون نتاع الباز دوني نتاعي en écriture et en lecture en modification et vous voyez donc en temps réel باش يبدا يعمل لي ريبليكاسيون نتاع الباز اما استراليا مش بعيده برشا ابارامون اذا كان نعملوا تنجيزه على بلاد اخرى باغ اكزومبل شنو معناها باش تعاود ديبلوي هي بيدا في بلاد اخرى زاد في بلاد اخرى حاب انا باغ اكزومبل ناخذ البلاد هذه اللي هي ساوث سنترال يو اس دونك انكور اون فوا باش نخلق ان سيرفر نسميه باغ اكزومبل 3s 8 باش نحط ان لوجين اي ان مود باس باش نحط الباسورد بتاعي là par exemple c'est bon c'est validé اخترنا الديريكسيون وين انا بلاد حبوا نمشيو سي تري سامبل باش كليك على اوكي باش تبدا تشوف تو في الريبليكاسيون باش تبدا تصير من الاوروب حتى لامريكا نجم نختار بلاد اخرى باغ اكزومبل الجابون اون باراليل الجابون اللي هو لهنا لازم تراجع شويه جغرافيا يا احمد برشا مش شويه دونك باش نختار التارجت نتاعي سي تري سامبل باش نعمل اوكي واش باقي يصير توا جي اون باز دو دوني موجوده في الاوروب دو ويست كي روبليكي بارتو في العالم تعرفش معناتها هكايا معناتها غدوه اذا كان ما عادش فما قاره اسمها اوروبا لي دوني نتاعي باش يبقاو موجودين اذا كان نحب لي كليون نتاعي يمشيو لاقرب داتا سنتر باش يمشيو لي دوني هذو اما هذا كلاسيك قديم ما عجبتكش الحكايه قديم قديم برشا اوكي كيفاش اليوم يا احمد كيفاش لي سيرفيس هذوما استانسنا بهم الويب كيفاش اليوم اترافير الانفراستركتور هذايا انا جو سوي كابابل دينوفي باش نجيب سيرفيس جديد في وقت قصير هذايا سي ميغراسيون دان سيت ويب موجود وكل شيء حطيناه ميغريناه في الاخر سور ان انفراستركتور ديسپونيبل نحب نخلق سيرفيس جديد انا استنى ساعه بتتر قديم ما فما حاجه تري امبورتون نحب نرجع نفهمها خاطر جو سي كو سي با فورسيمون الكل اون اودينس تكنيك l'exemple هذايا نتاع nous avons d'autres types de start-up tunisiennes اللي education for sight تعرفهم شنو عاملين هذوما education for sight عنده سيت في اندونيسيا تونسي لسعد سافي عنده سيت في اندونيسيا سيت في المانيا وإلى فوندو في امريكا donc un exemple كيما هذا de plateforme qui on est capable de répliquer pour desservir ses clients في l'Asie sud-est asiatique spécifiquement ou في les États-Unis devient extrêmement important pour qu'une start-up tunisienne locale devienne immédiatement une start-up internationale. C'est vrai que l'exemple Yatato Medianet, c'était de dire je suis capable d'être au même niveau technologique, il y a beaucoup de travail technique sur leurs solutions, supporter au scaling et d'être aussi crédible vis-à-vis de mes clients en Europe et ailleurs. Donc, c'est ce qui est اما نزيد نقدموا شويه دوك كان ترى ساعتي محمد سي العباد مشاو سافروا توا مشاو لاستراليا مشاو لامريكا وهزوا لي باز دوني حاضرين بي فما كيستيون واضحه اللي موجوده في الخريطه فما بلاصه مش كوفير نحب نقول لكم اللي à la fois avec Tunisie Telecom aujourd'hui nous avons la possibilité de faire ce mode en hybride avec 3S on vient d'annoncer le premier lab Azure Stack en Afrique du Nord qui démontre qu'on est capable de faire la même chose de faire la même chose, mais aussi en exploitant notre infrastructure locale et d'avoir des scénarios hybrides. C'était le tasfiq.
Ben, c'est vrai que ça reste de l'infrastructure. Le scénario business derrière, annonce de résultats, accès simultané, etc. Mais ça reste de l'infrastructure. باش نمشيو نقدموا شويه فما بوليميك صارت في تونس autour du mois de décembre كنتذكروا على البث التلفزي والجامعه الى اخره. نحب نقول لكم اللي ça c'est un autre exemple aussi de pouvoir démontrer le savoir-faire tunisien في un domaine اللي موجود هو اللي هو ستريمينج. اما ستريمينج كنتذكروا فما ماتش صار ما نذكرش الدات بالكدا جو لي با فورسيمون تيت ما بين ليسبيرونس والمتلاوي في المتلاوي. لي دروا تيلي ما تباعوش لا فيدراسيون حبت سي معز دريس دونك عندنا وجوه رياضيه زاده ماتش صعيب متلاوي ما تعديش في التلفزه وصاروا فيه ما نعرفش بعض الاحداث. المهم اللي وقتها لا فولونتي تاع لا فيدراسيون سيتي دو باسي لو ماتش سور لو ويب. نتذكر الانكدوت اللي صارت في الفيسبوك qui تلعبت الباس الاولانيه تحت الكونيكسيون. Le canal YouTube qui supportait la diffusion du match n'a pas supporté l'accès simultané pour dire combien c'est important de cette élasticité ou ce dimensionnement. Bien sûr, خلى الرأي العام يهتم أكثر بالموضوع que ce soit بالدروا télé ou surtout بالinfrastructure. Donc جينا مع Tunis Télécom justement en partenariat avec Tunis Télécom pour proposer une solution à la fédération qui est capable vraiment de soutenir et de supporter cette charge de travail. Il y a eu beaucoup de diffusion de matchs, principalement avec l'expertise Tunis Télécom, une très grande maîtrise, que ce soit fait transmission, mais aussi en exploitant ce potentiel qu'on était capable d'apporter avec Azure. Je chauffe Ottawa, justement, je chauffe le match, je chauffe quelques exemples sur les statistiques, l'exemple est justement كما حكيت محمد اليوم صارت بوليميك على ستريمينغ نتاع الماتشات سينو كانت اون اوبورتونيتي لتونيزي تيليكوم. تونيزي تيليكوم اليوم كيفاش تنجم تستغل لوبورتونيتي هذه بور فير لو ستريمينغ نتاع لي ماتش. جوستومون اون سي بازي على Azure qui offre des technologies pour le live streaming des événements quel que soit en clair ou bien encrypté. اليوم on a pu diffuser أكثر من 11 ماتش وصلنا ل 1500 مليون و500 تونسي يتفرجوا في لي ماتش هذوما. بدينا باللي ديفيزيون تاع لي ماتش في تونس اما ليكسبيريونس تواصلت مع ليكيب ناسيونال كي مشات البرشلونه من غاديك تونيزي تيليكوم عملت دي كابسول ولا دي ريبورتاج اكسكلوزيف من برشلونه وهي اللي عدات في تونس لي دو ماتش هذوك اون اكسكلوزيفيتي على التيريتوار تونيزيان. اما زادت كملت الرحله للجابون وين encore une fois كل يوم فما مراسله من عند تونيزي تيليكوم. اما الحاجه الباهيه في هذه اللي نجمنا نعملوا على اون انفراستركتور كلاود tout le déploiement صار باللي équipes opérationnelles de Tunisie Télécom في ان ديلي نتاع تقريب نهارين ونص باش حطوا البلاتفورم هذه وخرجوا en production. دونك من هنا الامبورطونس نتاع الجو تو ماركت. كان نزيد نشوف شويه دي ستاتستيك فارس. دونك كان نغزروا الهيستوريك نتاع لي ماتش هذوما ونمشيو spécifiquement un des matchs. Je trouve à peu près le nombre de pages vues qu'on a pu atteindre في وسط البارتي هذيك. On se retrouve à peu près à 283 000 vues dans l'espace نتاع ساعة ونص. Donc non seulement Tunisie Télécom اليوم elle a pu atteindre 283 000 spectateurs أما اللي أكثر من هكاك ils ont eu la possibilité d'avoir un reach اللي هو في تونس في فرنسا في ألمانيا في إيطاليا et d'avoir de la visibilité comment on peut cibler كيفاش نجموا نقربوا أكثر فأكثر الكليونات نتاعنا. أكثر من هكاك on est capable d'avoir et de recueillir dans les détails نجموا نخرجوا ونشوفوا كي نغزروا لهنا بار ديفايس كل واحد كيفاش كونكتا شكون هم لا ماجوريتي دي ديفايس شنو هما لي ديفايس اللي هما قداش تفرج في كل ماتش في كل شيء. ولا ديفيزيون كانت اون اتش دي مي بوتيت الحاجه زاد لا بلوز انتريسونت اللي لهنا اللي زاد الدي بي اون التكنولوجي نيسيسير بور ادابتي الدي بي للعباد. معناتها اذا كان ادابتي الكاليتي للعباد معناتها كان عندك في الدار في 2 ميجا نعطيك لو دي بي الكاليتي نيسيسير باش تفرج انت في 2 ميجا في الماتش نتاعك من غير انتربسيون. Donc, كي فهمت بكدا يا احمد في نهارين من زمان on a réussi à créer un nouveau service from scratch de le diffuser للكليونات الكل et d'atteindre الكليونات. Absolument. في نهارين
علاش خاطر عندك derrière une plateforme robuste avec les SLA nécessaires. L'expérience elle est fluide مش صعيبه برشا. ولهنا ان بارونتيز اليوم البروجي تخدم مع دي زيكيب اوبيراسيونيل لي زيكيب اللي يستنسيو يحطوا السيرفر ينستاليو اتسيتيرا. شوف هالريشيس وتيب دو نوفو سيرفيس اللي نجموا نخرجوهم اذا كان العباد يحلهم دي زوبورتونيتي جدد. مزيان كلاسيك كلاسيك هذا ديما وان واي شيره واحده نمشيو بها بور كومونيكي افيك نو كليون. مازالنا ما عندناش الانتراكتيفيتي مازالت ما عندناش لا بارتي كونيكسيون ايموسيونيل مع كليوناتنا مازالنا ما نعرفوش فرحانين ولا مش فرحانين كليوناتنا. دونك اليوم الموديل الكلاسيك اللي احنا ندوروا باللي سيرفي باش نعرفوا الكليون تاعنا فرحانين ولا لا. ورقه وستيلو والا اون بيرسون فيزيك في كل اجونس. ولا نجموا نعمل ابليكاسيون موبيل ماهيش ترانسفورماسيون بالنسبه لكيتي. لا مش برشا. باهي خمم خير. خلينا نوريك انا حاجه. كنا تبعنا الكان بون مش باش نوري باش نعمل دي ريسيرش باغ اكزومبل على يوسف مساكني. دونك اي سيستم اي يوتيليزاتور اليوم ولا اي اتر هيومان نجم توريه يوسف تصوير يوسف مساكني اللي كابابل باش يعقله هكا ولا ينجم يعمل شوي ان تريتمون سوبجيكتيف يقول لك فرحان منرفز اتسيتيرا شنو ليموسيون نتاع يوسف. والله انا ذكرى في الكوره يوسف مساكني ديما نفلتوا ساعات ما تعرفوش برشا. اما اليوم اسكو لي سيستيم دو ريكونيسونس اللي موجودين كي سباز على كلاود ازور ينجم يعملوا حاجه هذه ولا خلينا نجربوا حاجه اوريال. هذا سي ان بوت بوبليك qui se base sur des mécanismes de machine learning, etc., qui s'appelle CaptionBot. Donc, c'est la partie intelligence artificielle de Cortana. Je vais vous par exemple le تصوير نتاع يوسف مساكني en live. ربي يستر. ناخذ خديت اللي نتاع تصوير يوسف مساكني باش نمشي نعطيها للبوت نقول له بربي اناليزي لي التصويره هذه. دونك توا باقي يعمل في الاناليز ونورمال باش يعطينا الفيدباك نتاعو. الفيدباك اللي هو باش يكون كتب لك I think it's Yusuf Msakni with a football ball on the field and he seems surprised. احمد شوف لي ايمن عبد النور برا بتاع زي جوار فوتبول ولا جوار واحد اخر؟ لا شوف مسير عامل ريشيرش على ايمن عبد النور خلينا نشوفوا لي اون فري ديمو. دونك نرجع على عبد النور ان شاء الله ما يضيعوش البوت. دونك التصويره هذه جوبونس تعبر. خذينا تصويره عبد النور باش نحطوها. ممكن يغلط فيه البوت. I'm not really confident but I think it's Ayman Abd al-Noor in a baseball uniform and it seems ده اللي حولوه من الليجا. يا اللي بدل مع تشيك. سي معوز دريس كانت لازم توصل له بروبوزيسيون تاع بيسبول. اما محمد جو بونس هذا كل كلاسيك اونكور اون فوا فارس مازال ما يحبش الحاجات هذوما. هذه عملناهم على تصور اما كان نجيب حدا فارس كان نجيب نشوفوا توا كورتانا باش تعطينا ولا سويت دانتيليجونس ارتيفيسيال باش تعطينا. عطاتني انا عمري تقريبا 31 سي اون استيماسيون سونتيمون نتاعي نوترال وانت فرحان توا 33. اما كانت ترى من لوطا كانت تبعوا لهنا فما ليفوليسيون نتاع السونتيمون نتاعي. Elle a analysé jusqu'à l'instant 2 personnes uniques. اما عملت 13 اناليز دو فيزاج. خلينا نعمل شويه دي غريماس. سربرايزد. هذه ممكن ان سيناريو بتاتا تولد اليوم في الانتربريز كيفاش نجموا نخدموا به السيناريو هذا؟ كيفاش نجم يعاوننا؟ اليوم مره اخرى نعاودوا نرجعوا للايكو سيستيم التونسي. دونك نلقاو اليوم une entreprise, une start-up basée في سوسه Satori Pop qui ont capitalisé à l'intelligence ADIA pour pouvoir donner un indice de satisfaction réel, en temps réel, في وسط les agences. Donc في وسط l'agence, on a un client, notre on reconnaît la personne directement. كي تدخل par exemple للبنكه تفرح كي يعيط لك باسمك، تحس فما بروكسيميتي يعرفك مدلل. Donc c'est exactement l'engagement client qu'on cherche. معناها dès que تدخل je suis reconnu en tant que client يعرفوني شكون et اكثر من هكاك يعرفوني اسكو دخلت فرحان ولا لا ودخلت فرحان وخرجت فرحان ولا بالعكس. نجم نشوفوا اي اكزامبل من خدمتهم. اما معناتها اليوم اذا كان دخلت لاجونس وخرجت منرفز نجم بو ايماجيني ان سيناريو تتحل تيكي ديريكت في السي ار ام بور اكسبليكي بوركوا الكليون هذا خرج منرفز. هذا هو. اما فارس احنا تو عملنا اناليز على دوز ايماج بركه. الحاجه باش ناخذها تو كيفكم الكل تبعت ليميسيون تاع 9 كان وحبيت au lieu de voir ou écouter les réactions تاع المحللين ولا تيان
اجا نعملوا اناليز على لي سونتيمون نتاع العباد، شنو لي سونتيمون نتاعهم، فرحانين مش فرحانين اتسيتيرا. هذه فيديو لايف جبت فيها تو من يوتيوب. دونك باش نعمل هنا باش نبعد نحطوه في بلاصه، دونك باش نبعد انا تو على البيسي تعمل مزيان بعد انت فارس، وباش تراو كورتانا كيفاش elle va commencer à détecter les visages. Elle a détecté رجال نساء، عملت سيجمونتاسيون قداش الاعمار نتاعهم، وبدات باش تعطينا في ليفولوسيون نتاع لي سونتيمون نتاعهم. لهنا قداش من ايماج تقريبا نجموش نوصلوا ل 60 ايماج في تصويره نجموا نعملوا. يا تمام فاشل. دونك ليكرون هذا ما ديتكت با اونيكمون ايماج بركه، مي نجموا نوصلوا حتى ل 60 ايماج في تصويره. كي تحبوا صفقوا عليها فما حتى مشكله. Alright. So, الاسم الشركة شدوا بكده ساتوري بوب. Donc encore une fois نحب نفرق ما بين حاجتين. فما دي سيرفيس d'infrastructure، فما innovation technologique mondiale، وفما de l'intelligence locale، فما de l'intelligence tunisienne، فما du savoir-faire tunisien. اليوم احنا avec 3S pour fêter leur 31e anniversaire et avoir cette projection future, mais pour dire que voilà l'écosystème tunisien اللي احنا فيه. Donc l'exemple تاع ساتوري بوب qui travaille sur des scénarios business. يخدموا على retail. Retail معناها العباد اللي تمشي تشري في les grands magasins pour voir un petit peu le sentiment des différents clients par rapport à un affichage. Voilà des agences où il y a une interaction cliente. Effectivement, c'est des scénarios peut-être avancés à le réseau actuel à Anafi Tunis, mais effectivement, Zeda, c'est une start-up qui se projette le قدام. Une autre start-up pour finir. تكلمنا برشا على الاي تي، عندي 4 minutes. تكلمنا برشا على الاي تي. دونك عندنا une start-up aujourd'hui كيف في l'écosystème تونسي. شفنا la vision IoT de 3S, que ce soit au niveau du smart grid. Nasser, tout à l'heure, nous a présenté aussi cette projection mondiale en termes de nombre d'objets connectés. Qu'est-ce qu'on peut en tirer comme valeur business? C'est un exemple d'une entreprise qui s'est spécialisée sur un axe bien défini. فارس تحكينا عليهم شويه. نحكيو اليوم على تيليماتيكس اللي هي خرجت من بروبليماتيك العباد الكل تعرفها، ان برودوي موجود برشا اللي هو الفليت مانجمنت والتراكينج نتاع لي فواتور. وجيت قالت اليوم جو في اتر كومبليتمون انديبوندون من لي ديفايس ومن الكراب، معناتها تنجم تمشي على تاكسي بيبي ولا غيره، وناخذ لي انفورماسيون هذوما. Et la force est dans la donnée, dans la pertinence de la donnée. Donc اليوم مع تيليماتيكس qu'ils ont réussi à développer à travers la diversité des devices d'être capable de prédire وقتاش الباتري نتاعك في كرهبتك باش تطيح en panne. خاطر وقت اللي تطيح en panne ce n'est jamais à côté d'un distributeur. Donc اليوم ils sont capables de vous alerter باش يقول لك رد بالك راهو الباتري نتاعك باش تطيح dans 2 jours, dans 3 jours, dans une semaine كان ما تحركش بها. Ils sont aussi capables de donner de la visibilité, de détecter les opérations de siphonnage. Les كان في الموند نتاع l'entreprise on donne du carburant, ils sont en train de reporter ces opérations de fraude. Mais ils ont aussi développé le concept اللي هو موجود برشا لبرا اللي هو la capacité de détecter et de donner un score sur la conduite نتاع un score de conduite للconducteur نتاعنا pour pouvoir بعد lui adresser les bonnes offres pertinentes للحكايه هذيا. معناتها il suffit de collecter les données هذوما، نعطيك سكور على الكوندويت نتاعك. Je peux détecter إذا كان فما ترافيك في الكربيرون ولا ما فماش ترافيك، ونعمل بريدكتيف مانتنس إذا كان فما بياسة باش تتكسر ولا حاجة نعرف كيفاش نصلحها. Exactement. Et juste pour saluer encore une fois cette start-up اللي هي تتكون من 3 من الناس qui ont réussi à trouver des services innovants في وقت record et d'avoir cette quantité de données اللي هي متواجدة معناها موجودين فين؟ في زغوان. وموجود في السالة هنا. Donc un dernier exemple. Aujourd'hui, ces problématiques qu'on est en train de voir. هذوما دي ستارت اب اللي ما نعرفش نسميهم عايشين معنا ولا مش عايشين معنا بالحق، خاطر عايشين sur une autre planète. ودايور un des services نتاعها ستارت اب هذايا est adressé particulièrement le service public. خاطر les fraudes في الكونسوماسيون énergétique وفي les bons d'essence كبيرة برشا. Donc un des services qui هما qui s'adressent, c'est comment d'une manière très efficace contrôler un petit peu, suivre la consommation le carburant au secteur public. Mais c'est vrai que j'ai une projection future à nous, des entreprises qui se projettent dans le futur. Sauf la Tunisie Télécom qui joue le rôle d'opérateur numérique. Sauf des petites startups qui profitent un petit peu de cette innovation technologique.
مي تجيب لنا برشا تحديات اخرين. سي فري كو المجال ما يسمحناش باش نمشيو لهم الكل. لي دوني هذوما كيفاش نحميوهم، البرايفسي نتاعهم، حمايه المعطيات الشخصيه، شنو يقعد في تونس، شنو لي دوني نجموا يكونوا على الانترناسيونال. دو فري بروبليماتيك جدد في عالم اللي نشوفوا دي فوا des tendances de construire des murs, des tendances de revenir sur de nouvelles notions de souveraineté. Dans ce monde-là, aujourd'hui, je sais que Fitounes, du moins, Qadim Nhadrou pour annoncer prochainement un projet de classification de données nationales, n'est-ce pas? Et les filles qui définit un petit peu la nature de la donnée, la nature de la correspondance, la nature d'un document, ou comment on peut faciliter, automatiser et transformer la communication entreprise en respectant aussi les contraintes, nouvelles contraintes qu'on se propose dans la société interne. Donc, vraiment 2 minutes sur ce dernier exemple. C'est un exemple de magasin général. Magasin général, باش نجمو نحكيو sur la transformation digitale, que ce soit en nouveaux services, que ce soit en optimisation de l'opération, mais juste pour cet exemple-là de sécurisation et de nouvelles manières d'appliquer les réglementations de gestion de données. Très rapidement. Justement, magasin général, qui nous fait la problématique, nous voulons plus collaboratif. Nous voulons l'abord d'entrer من أي emplacement, mais en parallèle, qui fait je peux sécuriser les données. خاطر retail, environnement في compétition كبيرة برشا. باش نعمل un exemple très simple. أنا نخدم على Outlook client web, بيجي نبعث un mail, باش نبعثه un autre utilisateur. البرة من l'entreprise. Donc c'est un mail privé, moi je parle d'entreprise. هذا سي ميل بريفي مش تاع ماغازان جينيرال بالطبيعه بور دي ريزون دو ديمو. دونك باش نبعث ان ميل باش نكتبوا نبعث لواحد اخر سكري بربي ما تخرجوش. هكاك جو بونس جي بيان سيكوريزي لي ميل نتاعي باش نزيد بيس جوانت. لي بيس جوانت فيها ان بزنس بلان نتاع ان بروجي سوبر كونفيدونسيال اللي الماغازان جينيرال تخدم عليه توا. خلينا نمشيو نعملوا نطلع عليه الدوكيمون هذاك شنو اللي موجود فيه. Donc, هذا الدوكيمون باش نلقاو فيه tout un business plan, فيه tous les détails. Je pense que ça va intéresser beaucoup mais les compétiteurs نتاعي اللي يحبوا يعرفوا أنا فين ماشي الديريكسيون نتاعي. باش نبدا فرحان باش نبعث الميل نتاعي encore une fois أمان ما تخرجوش. بعثت الميل جو بونس اللي الميل وصل له. l'expérience نتاعي سي كلاسيك كان نمشي لهنا للميل انفويي باش نلقاه الميل خرج من عندي. باهي اما اون فيت ماغازان جينيرال كانوا انتليجون علاش؟ على خاطر ما بقاوش ان مود رياكتيف، ما بقاوش يستنوا تصير الفويت نتاع لي دوني باش نمشيو نعملوا انفستيغيشن نتاعنا باش نعرفوا كيفاش لي دوني خرجوا اتسيتيرا. كانوا برو خاطر حطوا لي ريغل دو سيكوريتي نتاعهم à l'avance pour faire les contrôles à l'avance tout en respectant les privacy نتاع les utilisateurs. كيفاش تصير الحكايه؟ ان فيت كان ترى لهنا انا على بلاس دو فارس زكري اللي هو مون مانجر اوتوماتيكمون لو سيستيم الى ديتكتي راهي فما حاجه بوتيتر بيزار. دونك بعث لي ان ميل. الميل هذايا tiens votre décision est demandée. Il n'a pas bloqué les mails mais il a forwardé à mon chef hiérarchique pour faire l'analyse humaine et décider اذا كان الميل هذاك يخرج من الماغازان جينيرال ولا ما يخرجش. جوست باش تعرفوا اللي تو الميل مازال ما وصليش، كان يوصل لي نورمال يجي عند 3 ديمو لهنا. دي كو جو في دونك مون شيف ينجم يقرا الميل لهنا اتسيتيرا. دي كو نكليكي على ابروفي ان كيلكوز انستون الميل يوصل لي ديريكت. دونك هذه بارابور الكونترول نتاع الكومبلاينس نتاع الدوكيومون اتسيتيرا. اما حاجه اخرى نجموا نعملوها اليوم فارس اوني اون تران ديشونجي دي دوكيومون كونفيدونسيال في وسط لونتربريز والبرا من لونتربريز. اكزاكتومون. وجينيرالمون اذا كان ان بارتنير بعث لك ان ميل ما عادش عندي حتى سلطه عليك تعمل به اللي تحب. نجم كوبي ومن بعد نهزو على فلاش ديسك ونعمل شنو نخدم. تحط على فيسبوك باغ اكزومبل تعمل كوبي كولي تحط على فيسبوك. سوبر كاين تقول لي بربي ما تعملهاش. هذيك حاجه اخرى هذيك. باهي دونك اون فيت باغ اكزومبل فارس لنا بعث لي ان ميل كونفيدونسيال كي لا بروتيجي. دونك رابيدمون تشوفوا السيني هذاك موجود على اوتلوك مي فيه حاجات انتريسونت. ما نجمش نعمل كوبي، ما نجمش نعمل كولي، ما نجم نعمل حتى شيء. مي خممت انا تونسي شويه نجم تتبع دونك ما نجمش نتبع سي كلاسيك. اما خممت بتيت نجم نعمل كابتور ديكرون ولات كلها جري، ما نجمش نعمل حتى كابتور ديكرون. خليني نجرب الدوكيمون هذا نحلو وورد 1 مينوت حسين.
الدوكيمون هذايا نحب نطبعه ما نجم نعمل حتى شيء. اما كان ريت فارس انا خذيت لا ديسيزيون دو كريبتي الدوكيمون تاعي. بار كونتر اليوم كان تراو في وورد اوفيس كلاسيك زادت اون بار جديده اش فيها اسكو دوكيمون بريفي بوبليك جينيرال كونفيدونسيال ولا اللي هو سي اون سو بازون على لي ميم تكنولوجي. اليوم نبدا نكتب في ان دوكيمون اوفيس وورد اكسل باوربوينت اللي نحب انا il va détecter le niveau de classification نتاع لي دوكيمون et appliquer les règles adéquates directement من غير ما نخلي la possibilité باش يخرجوا لي دوني نتاعي. Très bien. Donc, c'est un exemple de règles de gestion interne. Les hatteurs, ils ont leur propre standard de classification de données. Hatto des règles de gestion. Et dès que le document contient un certain nombre de critères, automatiquement, il est contrôlé par le manager في l'hierarchie supérieure. Donc, je habite cool. Donc, on a quelques sessions qui vont rentrer en détail sur la partie technologique et le savoir-faire que nous avons avec notre partenaire 3S. هذوما les sessions قدامكم. Mais on doit faire le challenge aussi 3S. Non seulement on a des entreprises tunisiennes qui sont en transformation, on a un écosystème de start-up qui se construit, mais on a un challenge d'étudiants et les يشبعونا بأفكار جديدة. Bonne continuation. Merci Nescol.